Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Jokno. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamatapay drama ti pakasarita ken ayat. Kalpasan ti 10 atawan na panagtrabaho iti abroad, nagawid ak dito'y Pilipinas, ket nagipatakderak iti bukod ko abalay, nga iso ti paggigyanak ita. Baban iti cellphone, naamamok ni Violeta. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Jokno. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Iso da ito iti balay ko, Violeta. Pasensya ka na. Tabasit lang ti balay ko. Saan abale, Jokno? Saan matkat aday ti basit abalay mo tinapatag kanyak? Nudikat sika. Agyamanak, no kasta. Naimbagkit di kan ka, tabukod mo abalay da ito'y. Hanggang siyak, awan bukod ko abalay. Iso ang makipagnanaedak laeng iti balay ti inauna nga anak ko ani Santos. Anya? Nauram ngamin ti balay mi iti day di asawa. No kastamat lang. Dito ikan balay nga agyan, Violeta. Awan mo't siguro ti dakes na. Tagayan ayat tametan. Sige, mayatak, Jokno. Agyamanak, Violeta. Asino ka di ti bakat analabsak iti paraangan ti balay ni Jokno, Paula? Iso dayjay ti kaayan ayat ni Uncle Jokno, nana. Ha? Anya? Nabayag ka no nga ag-textmate da. Idi kuan, nagkita da iti personal. Kat dayjay, inyawi da ni Uncle Jokno. Isumot lagayam, Ngam... Inakman iti balay ni Jokno? Tapno agam amu kayo mo't iti kaayan ayat ni Uncle Jokno. Jokno, asino ka di ti bakit nga agsamsampay iti linabaam iti paraangan ti balay mo? Kuha nanang. Iso ni Violeta. Kayan ayat ko. Di kalakot nakasarak iti kapadpada mon. Katno bakbakit sapay ngam iti siyak nga inam. Tangiwat yun nanang. Ang mga numanggag na kayo ni Violeta. Ay, agpay sumati kunak. Ah. Apay, di ka mabain no awagan da kanto iti agbabakat, dagiti kapatadam ababaro, ha? Jokno? Nanang, gustoon. Udno abakbakat ni Violeta ngam da kayo iti 5 tawen. Ang inayat kumot iti napudno. Makamo ka. Asino da ka di, Jokno? Iso ti inak, Violeta. Sige. Inakon, agawid akon. Jokno, madlaw ko kat di na kayat ti inam. Ha? Sa bagay, saan akon amas daaw? Ngamin, adayo nga inaunaak ngam sika. Damo lang ngamin ang makita na kaninanang. Ang inton mabaybayag. Awatan na kantumot laeng. Agawid akpay laeng ijay lugar Jokno. Agsubliak tumot laeng. O sige, sigati makaam mo, Violeta. Anya? Naggapu kayo iti lugar da Jokno, nanang? Awan dakas na, anak ko. Tadan nagkinaawatan mi kini Jokno. Hindi kayo lamabay ni tikastangar aramiden nyo, mate. Bakbakatan kayon? Sangsangpat ko laeng. Takailiw kayong anak ko. Ang daytakit din ti pasabat mo kanyak. Kasanumat ngamin. Kasla kayo ubing? Sanda kayo matabaybay nanang? Anak ko. Manipod ita. Dito'y kayon balay nga agtalinad, ha? Bakit kayon? Saanan ang masapol ang makiasawa kayo manan? At da kami mat nga anak yu amang taripato kada kayo? Sino ka kumamang ibaga kanyak iti kasta, Santos? Anak ka laeng. Awan ti karbeng amang iparit iti pagayatak.
Di dakla ka din maawatan nga inayo. Nasakit tinakam ko. Tadidak maawatan dagiti anak ko. Gapo iti pan nakirelasyon ko kan ka, Jukno. Masyanakan ka, Violeta. Jukno. Wen, iso ano kayat mo? Dito ikan balay, tagdenatan akasagasawa. Kakasi kan tumot lang ang tandag iti anak mo. Iso dito ikan. Sabagay, husto ka, Jukno. Inyawid mat kaya man ni Jukno ti kaayan-ayat na ditabalay na. Di pa'y anak to, ti awag mau. Ha! Masurunak nga rod ka ni Jukno. No anyakit di tinaknakan na. Ha! Tabakbakat pa'y ngamsyak nga inana. Ti inayat na. Tinasayaat. Ibagam ka ni Jukno, tapno agsimpadan. Anya! Agkalay sa damutan. Tanay, agdendin na damot gaya maun. Lakay kan bakat dan. Makaamudan. Anya? Mangala da iti papilda no kayat da. Awan bibiyang ko kadakwada. Jukno, nagkuyog kayo mat ka ni Violeta. Papanan nyo ka day. Inak itulod ni Violeta di paradaan ti tricycle, Tata Iban. Anya? Kayo na kanong amin nagiti anak na. Iso nga agawid iti lugar da. Ikalay sa mga minan ni Violeta, Jukno. Tapno saan nga agkaraawid. Kasta nga ron ti plano, Tata. Oh, matlagayam. Anya pa nga iti ururayin niyaw. Di kay kadagdanag, Tata. Da kayon to, ti umunang awisak no madanon day ta. At daak manan, Santos, anak. Agkarasubli kayo mat ni J lugar da Jukno, nanang. Maan ano ko, makit kaayan-ayat ko. Nanang, sa akong ti mababay ni ti kastangar aramiden yo. Kumaano saan kayo abagpakitan? Dayta ka di manan, ti bagam kanyak nga inayo. Tidak pa'y maawatan mat. Awan pa'y nasaya at apan nakisari tayo kanya. Nanang. Kailiw kayo nga anak ko. Kaya't kayo nga umay kitaan. Nagsakit ti pa nagsasauyo kanya. Nanang, pasensya kayo no nasair ko tirik nayo. Amuyo ka di. Da kami nga anak yu ti sutilan, dagiti sutil at tao dito lugar tayo. Nangruna kat da kayo pa iti mang dandanon kini Jukno. San kayo matanagkalay sa? Di kay agdanag. Agkalay sa kamin to kini Jukno iti mapiit. Dayta ti ibagam ka dagiti kakabsat mo, Santos. Plano ka no matgayam da Uncle Jukno kan Violeta akaayan-ayat na ti agkalay sa nana. Ay, adda kadakwada daytan. Tay soda mo ti masagnan. Tano siyak lang ti masurot. Ay, pakpakawan. Uray di dan agkalaysa. Nasaya at mo't ano agkalay sa da. Tapno adan tumat asawa ni Uncle Jukno, nana. Wala. Anya ngay ngarot. Awan mabalin ko. Sa bagay, adan tumatan ka arrobayo ditoy. Kat numarigatan ka, amangaw awer ka dagiti babasit pa yung anak mo. Oh, di ipanbunton ka ni Violeta. Taisunton ti mangaw awer. Anya? Ay, madimot ano aramidat kat din ni Nana Violeta a babysitter ko. Di pa'y kat kaguran ako ni Uncle Jukno, nana. Ay, jak kumakayat nga ibagati kasta. Masurunak ngamin. Anya? Amom, Santos. Saan akayat ti ina ni Jukno ni Violeta nga inayo? Para ka ni Jukno nga anak na. Anya? Patsyok at ikinabagat ti inayaw ti kang runaan ang makagapaw. Diat at dapay kada kami, Tata. Saan mi mat akayat ang makiasawa ti inami iti anak da? Anya? Mas daaw kami mat iti anak da, Tata. Bakit ang ti inami, ngam kayat na pailaan nga ikalaysa? Nalabit, napudno ti panagayat ti inayaw, isu akas jay. Saan mi nga ipalubos, Tata Eban?
No saan akayat ti ina ni Jokno ti inami, ad dapay asaan mi akayat nga agasawa da. Ha? Siguro, at damat kurkurang day jay adjok no. Taapay anipay nanang mitikayat na. Tapno awanan ti pariko, kan tapno awan maibagbagayo. Makikalay sa akon kani Jokno. Saan na mabalin, nanang? Anya, Di mi ipalubos ang makiasawa kayo iti day jay adjok no. santosan ako. Tandaanan nyo day tang imbagak, nanang. Santos. Violeta, anyat ba kunan? Agkalaysatan. Jokno, At ka di parikot. mariripo ka na. Tsaka muna makikalay sa akin ka. Apay, inungtan na ka manin dagiti anak mo? Kinapuno na. Saan da nga manugot apa ikalay sa akin ka. Namin anoon a kinasarita kita. Ngamdi na kaya. Anya, Iso abay anak ko mapay ngagpanunod, Jokno. sige. Sikati makaam mo, Violeta. Ay ayatag ni Jokno. Numabalin. Diyak kaya tamapukaw itibiyag ko. Ngamdag iti anak ko. Nangronan ni Santos. Ipatpatag ko ina. Kat numabalin. Diyak kaya tamaya dayuta kanya. Una yun ang nagrigat ni Sasad. Nanang. Nagsangsangit kayo, man. Santos, anak ko. Sige. Kung manugot kami, iti plano yung panagkalay sa kini Jokno. Pudno ka di dayta, anak ko. Namiris mi ka dagiti kakabsat ko. Saan mi maitad ti pagragsakan nyo? Iso nga ipalubos min, ngagkalay sa kayo kini Jokno, nanang. Agyaman ako na yan ako. Agyaman na tamaawatan da. Wen, nanang. Kat sapay la ko ma. Panaragsak kayon to. Di kay mo't nagparparang idi kaaldawan ti kalay sa Uncle Jokno ken Nana Violeta, nana. Amuyo, nagraragsak dagiti tattao nga imay tim mabunong. Ay, wala. Ta excited da makakita iti baket nga ikalay sa ni Jokno nga anak ko. Ala, nagganas to pay nana. Atiw ni Nana Violeta ti dadduma di tababalasang anak ikalaysa. Anya? Bakit ngagpaiso ni Nana Violeta? Ngem, legal nga ikalaysa ni Uncle Jokno. Ken, makuna nga espesyal pa iti kalaysada. Idinto tadagiti dadduma di tababalasang. Awan ti kasta ka espesyal a kalaysada, nana. Iswakas tate ko na kada kayo ni Paula. Tay di isuda kanila kay na tinagkalaysa ket papila ang ti inalada nanang. Iso aday ta ko mati panunutem, Jokno. Ninto pa'y Paula, saan ang nagarbo ti kalaysada? Simple lang ti panagkalaysada. Nanang, Ado ti masursuron kan ka, kat karamanak ditan. Bakit ni Violeta? Ngam naggastos kakit din iti dakkel agatad. Ha! Naimbag ko mga rod, numaadaan kayo iti anak, tapno adamot gonggonam. nanang, adaman anak mi wenno awan kay ni Violeta. Basta naragsak ti panagden nami, ken agtintinulong kami. Dayta ti kapatgan kanyak. Ken talagang agin inayat kami kay ni Violeta. Nagasawa kami kini Violeta, kat naragsak kami. Saan mi nga kaskaso dagiti sutil, aging ga na umadamat laeng. Kastan, katagyamanak. Tuy pagayam mo, Jokno. Jokno pagayam ko,
tinapudno a panagayat, uray anya pa iti agbalin at ubeng, isudan tulat pa ti agkagasan. Kunaintan, ada kayo tinaikari iti tunggal may sa kini Violeta. Ket agnanayon kuma, tiragsakyo. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Jokno, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.